Сэлам гуапэ фызох. Сэ Жэнакъхэ сащыщщ, си цӏэр Мехмет Рызас. Узуняйлэ, Тыркум Узуняйлэ жыхуаӏэ щӏыналъэм сыкъыщалъхуащ. Узуняйлэ ис адыгэхэр и нэхъыбэр Къэбэрдейм къикӏауэ, Къэбэрдей щӏыналъэм къикӏауэ, зы зэманым къимыкӏанми зыкӏэлъытуэ, зыкӏэлъыпытуэ илъэситӏ-щым къикӏыуэ абдежым къэтӏыса адыгэхэращ. Осман щӏыналъэм нэхъыбэ дыдэуэ зыбгъэдэсуэ зы жылэуэ зыдыщысэм ящыщщ Узуняйлэмрэ Джылахъстэнеймрэ Тыркум. Занщӏэу Къэбэрдеишхуэр зэрыщысым хуэдэу Узуняйлэм ягъэтӏысащ Джылахъстэнейри, Джылахъстэнейр зэрыщытам хуэдэуэ къуажэхэр псыхъуэхэм исуэ Гёксун, Мараш щӏыналъэм ягъэтӏысащ апхуэдэуэ. Сэ сызыхуеджар тхыдэщ. Анкара университетым, Тыркуе Анкара университетым тхыдэ седжащ. Тхыдэ седжа иужькӏэ ди еджэгъуэм щыгъуэ университет лъэхъэнэми Адыгэ Хасэм дыхэтащ. Адыгэ Хасэм зыкӏэлъымыуэуэ, зыкӏэлъыпытуэ сыт щыгъуи дыщӏэст. Дыкъакӏуэт, дыхэтт адыгэ щӏалэгъуалэ ӏуэхухэми. Адыгэ тхыдэм сыхуеджэу щӏэздзащ абы иужькӏэ. Университетыр сыуха иужькӏэ нэхъыбэу адыгэ тхыдэм сыхуэлэжьащ, адыгэ тхыдэ къэсхутэну яужь ситащ. Осман архивращ нэхъ лъэщуэ адыгэ тхыдэр зыхэтыр. Минрэ щибгъурэ бгъущӏхэм щӏэгъэдзауэ Осман архивыр къэсхутэу щӏэздзащ. Къысхуэсхьэса документхэр зэхуэсхьэсурэ зыри сымытхыу зыкъомрэ сӏыгъащ мыпхуэдэу. Абы иужькӏэ сытӏыса иужь, сытӏысыжа иужькӏэ, лэжьэныр сыуха иужькӏэ хэкум згъэзэжри, Налшык илъэсиплӏкӏэ нэмыщӏ зыми яужь симытуэ урыс архивым адыгэ тхыдэ къэсхутэуэ сыхэтащ, сыщӏэсащ, Налшык архивым сыкъыщӏэмыкӏыуэ сыщӏэсащ. Нэхъ сыкъэсхутахэр, нэхъ къэслъыхъуахэр хэкум къызэрикӏа щӏыкӏэр, къыщӏикӏахэр, сыт щыгъуэ къикӏахэ, дэнэ кӏуахэ, дэнэ ягъэкӏуа мыхэр, дауэ къэкӏуахэ, мыхэращ нэхъ сызытелэжьыхьар. Мы илъэсиплӏым иужькӏэ пандемие щыхъуам щыгъуэ Тыркум къэзгъэзэжри, Тыркум къэзгъэзэжа иужькӏэ къэсхута, ипэкӏэ къэсхутахэри иужькӏэ къэсхута документхэр псори зыхуэсхьэсри, зы тхылъ къэзлэжьащ. Зытеухуар урыс адыгэ зауэращ, ипэкӏэ Къэбэрдейм и дей къыщыщӏедзэри, иужькӏэ адыгэу псори къызэщӏеблэ. Кавказым псори къызэщӏиубыдащ. Урыс-Кавказ зауэ жаӏэу щӏадзащ иужькӏи. Къэбэрдей-урыс зауэр зиубгъум зиубгъурэ Урыс-Кавказ зауэ хъуащ. Урыс-Кавказ зауэр къыщӏидзам дей къыщӏедзэри, минрэ щиблрэ хыщӏрэ щым Мэздэгу къалэ зращӏа урысым ищӏа къалэр Къэбэрдей пщым зримыдэуэ, имыдэуэ зэрыпэува, зыпыщӏэуваха, мыбы мыбы и щхьэусыгъуэуэ къежьа зауэ. Мы зауэм иужькӏэ мазибл зауэ, мазибл зауэм ди щхьэ кърикӏуахэр, жэщтеуэ. Жэщтеуэм мащӏэу сытепсэлъыхьынщ. Жэщтеуэм ди адыгэм цӏыху куэд хэкӏуэда хуэдэу къащохъу. Цӏыху куэд хэкӏуэдауэ араӏым адыгэм гукъеуэ щӏищӏар мыр. Абы щыгъуэ щӏалэгъуалэ жыхуаӏэу адыгэ пщым, пщы унагъуэхэм, къэбэрдей пщы унагъуэхэм щӏалэгъуалэ жыхуаӏэ ныбжьымрэ нэхъ уэркъышхуэу, лӏакъуэлӏэшышхуэуэ Къэбэрдейм исахэм псоми я щӏалэгъуалэр зэгъусэуэ щищ хъуат. Мы щищыр зэрыщытуэ Къайтыкъуей тӏуащӏэм тӏысауэ нэщӏ мазэт зыхуэзэри. Минрэ щиблрэ блыщӏрэ бгъум и септембр мазэр нэщӏым хуозэ. Нэщӏым тӏысауэ абдежым тӏэкӏу нэмэз ящӏу, нэщӏ яубыду, тӏэкӏу диным тепсэлъыхьэу мыпхуэдэу къысщохъу сэ зыхэсауэ апхуэдэуэ. Ящхьэщытари Хьэмырзэ лӏы кӏэщӏ, лӏы цӏэрыӏуэ, муслъымэн хьэжыт. Нормалу зы хьэжым уегупсысмэ, а урысым езауэу, джауркӏэ зэджэм езауэуэ диным яужь имытыну ӏэмал иӏэтэкъым. Къэбэрдей тӏуащӏэм здисэм дей урысыдзэшхуэр къатеуэри, топыр къатригъэлъэлъащ, топыр къахэуа иужькӏэ шууейхэр къахэлъадэри, зыри къамыгъанэуэ зэтраукӏащ. Зэтраукӏам псори цӏыху щищ ау. Жэщтеуэ жаӏэуэ мыр ӏуэху щӏащӏар, гукъанэ щӏащӏар, щӏалэгъуалэу щыӏэр зэрызэтраукӏарат. Ди нэхъыжьхэм, Узуняйлэ иса ди нэхъыжьхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, къэбэрдей пщыхэр гужьеят, я лъабжьэу зыри къэнатэкъым, щӏалэгъуалэ яӏэжтэкъым. Абы щхьэкӏэ гужьейри занщӏэу урысым гурыӏуэну яужь ихьахэщ, къуршым дэкӏхэри, зауэр ягъэувари урысым гурыӏуахэщ. Мыращ ди щхьэ кърикӏуар, Къэбэрдей жэщтеуэ жыхуэтӏэм. Абы иужькӏэ нэхъ сфӏэӏуэхууэ слъагъур урысыр Адыгэм Къэбэрдей, Къэбэрдейм щыхъуами, Адыгэщ мыри, Къэбэрдей щӏыналъэм щыхъуами. Адыгэм и мэхькэмэм хэӏэбащ. Минрэ щиблрэ бгъущӏрэ щым. Фи мэхькэмэхэр зэсхъуэкӏынущ зэрыжиӏэм хуэдэуэ, а Сызэуэнукъым, тэмам, укъыстекӏуащ, здащ жызыӏа къэбэрдей пщыхэм ящыщуэ езыри урысыдзэм албайуэ хэтауэ щыта Хьэтӏохъущокъуэ Адилгэрий и жылагъуэр иришри, абы щыгъуэ Осман щӏыналъэу щыта Къубан псыжь жыхуэтӏэм, Къубан псым адэ адрей адрыщӏым икӏри тӏысащ. Хьэжрэтыр мыпхуэдэу къыщӏидзащ. Ар Къэбэрдеймкӏэ Хьэжрэтт. Тӏысыпӏэр зыдэтӏысахэр Осман щӏыналъэт. Осман империем и щӏыналъэт. Аргуэру зауэу щӏадзэжащ. Мыбы иужькӏэ Къэбэрдейм и зауэ системэр зэрихъуэкӏри, нэхъ гуп цӏыкӏухьэурэ, абрек зауэ жыхуаӏэм хуэдэуэ, жыгъейхьэу, Цӏыху тӏощӏ, шууей тӏощӏ, шууей тӏощӏитӏ, и нэхъыбэ дыдэу щэрэ ныкъуэрэ щитӏ хуэдиз хъууэ гупэурэ апхуэдэурэ езэуахэщ урысым. Абрек зауэр къыщӏидзащ абы иужькӏэ. Урысейм Османым гурыӏуэнуэ, мыхэр псым къызыпхримыгъэкӏыжынуэ, абы икӏахэр щӏэпхъуауэ, Урысыбзэкӏэ бегли жыхуаӏэм цӏэ иратауэ, езым я цӏыхууэ ахэр къратыжын хуейуэ Османым еныкъуэкъуащ. Ауэ Османым иритыжаӏым зыри. Зыри иритыжаӏым, Къэбэрдейри Адыгэри урысым теуэным яужь икӏаӏым. Зэпымыуэу Урысым къызыпхрыкӏыурэ, Псыжьым къызыпхрыкӏыурэ урысым теуахэщ. Урысри мыувыӏэуэ илъэс тӏощӏым илъэс зэ деплъын хъумэ километрэ тӏощӏкӏэ Псыжьым и гъунэгъу хъууэ щӏидзащ. Зы Сатыр игъувэри, зы сатыр итхъри, Мэздэгу щӏэгъэдзауэ Азахъым нэсыхукӏэ мы игъува сатырыр Илъэс тӏощӏ хъухукӏэ къигъэкӏуатэу, къигъэкӏуатэурэ, Псыжьымкӏэ къэкӏуатэм къэкӏуатэурэ, Адыгэ щӏыналъэр апхуэдэу иубыдащ урысым. Лъэбакъуэ-лъэбакъуэ жыпӏэн, ӏэбжьэ-ӏэбжьэу жыпӏэн, зикӏ мыпӏащӏэурэ, хуэм цӏыкӏуурэ, хуэм цӏыкӏуурэ жыхуаӏэм хуэдэу къиубыдащ ди щӏыналъэр урысым. Абы иужькӏэ урысымрэ Османымрэ и зауэм иужькӏэ Эдирне зэгурыӏуэгъуэмкӏэ зэгурыӏуэхэри, Кубан щӏыналъэри, Анапэ щӏыналъэ жыхуаӏэ Кубан щӏыналъэри зэрыщыту урысым иритащ Османым. Урысым ирита иужькӏэ зауэр нэхъри нэхъ зиубгъуащ. Нэхъ дыгъэкъухьэпӏэмкӏэ ис адыгэхэри зауэм къыхыхьа хъуахэщ. Ипэкӏыщӏэ зауэм къыдэӏэпыкъухэр ныджы езыхэри зауэм хыхьа хъуащ. Зауэр зиубгъуащ, нэхъ ин хъуащ адыгэмкӏэ, зауэхэмкӏэ зэрызиубгъуамкӏэ нэхъ тынш хъуагъащ, ауэ урысри нэхъ ину къатеуэу щӏидзащ адыгэм. Зыкӏэлъымыпытуэ минрэ щийрэ тхущӏхэм нэсыхукӏэ Кубаным щӏэгъэдзауэ хы Фӏыцӏэм нэсыхукӏэ къимыубыдауэ щӏы къигъэнаӏым. Сыт хуэдизу зэуами, дэ тхэщӏа зым папщӏэ урысым щэ солдат аскэр къигъэувыжащ. Дэ зы тхэщӏымэ, абы щэ хэщӏми, хэщӏауэ къыщыхъуаӏым. Адыгэм и бжыгъэм псори мелуаным щынэмысым, Урысейр мелуан тӏощӏрэ пщӏым фӏэкӏат. Апхуэдизу зыщӏын лъэпкъ ин хъуат. Империяу ябж хъуат. Пэлъэщыжаӏым адыгэр сытми. Щӏыналъэм псори къиубыдащ, къригъэкӏыфыр, къригъэкӏыфыр жытӏэнкъым. Къригъэкӏын зыфӏэфӏу хъуам псори къригъэкӏащ. Дыгурыӏуатэм жаӏэ нобэ. Зыгуэрэурэ дыкъигъэнэну пӏэрэт жаӏэ. Хьэу, зыри дыкъринэнутэкъым. Дыгурыӏуами, дыгурымыӏуами зыри дыкъринэнутэкъым. Ипэ дыдэ къикӏахэм иужькӏэ къинахэм делагъэ ящӏауэ пӏэрэ мы ди лъэпкъэгъухэм? Лӏо щӏикӏахэр жаӏащ. А лӏо щӏикӏахэр жаӏари кърахуащ. Абы иужькӏэ ахэм кӏэлъыпсэлъахэр, уэлей зэуахэм, мызэуахэтэм ахэр ирамыгъэкӏынут жызыӏахэр, ахэри кърагъэкӏащ. Кърамыгъэкӏыу зыри къигъэнаӏым. Зытриукӏэфыр лъэпкъгъэкӏуэд жыхуаӏэращ къыдищӏар. Урысым зытриукӏэфу хъуар зытриукӏащ адыгэуэ. Нэхъ ӏуэхушхуэуэ слъагъухэм щыщ зый минрэ щибгъурэ хыщӏрэ плӏым царым и къуэшым Кавказым псори дыубыдащ, зауэр дыухащ жиӏэуэ чарым хуитха иужькӏэ Къэбэрдейм, Адыгэм и зауэр иухаӏым. Къэбэрдейм и щхьэ кърикӏуахэм нэхъ ӏуэху инхэм щыщуэ слъагъур минрэ щибгъурэ хыщӏрэ им Хуэдз къыщыхъуаращ. Хуэдз къыщыхъуар Къэбэрдейр адыгэ щӏыналъэр псори урысым иубыда иужькӏэ Адыгэ цӏыхуми ӏейуэ мащӏэу къэнати, зэриубыдар идат, зэриӏыгъри идат. Ауэ и псэукӏэм, и хабзэм хэӏэбэу щӏидзащ аргуэрыуэ. Адыгэ хабзэм щӏыналъэр цӏыхухэм ейкъым. Адыгэ хабзэм щӏыналъэр, щӏыр жылэм, лъэпкъым ейщ. Щӏыр зыми ираткъым. Илъэс къэс щӏым телэжьыхь цӏыхухэр, унагъуэхэр, илъэс къэс къуажэм и щӏыр ягуэшыжти, зэрыпэлъэщынум хуэдиз фӏэкӏа къимыщтэуэ, апхуэдизыр хилъхьэт, хихыжти, зы илъэс иужькӏэ аргуэру ягуэшыжт. Мы хабзэм къыхэӏэбащ урысыр. Щӏыр жиӏащ. Сызыхуейм естынущ, игъащӏэкӏэ иӏыгъынуэ, иужькӏэ и быным къыхуигъэнэнуэ, апхуэдэу езым ейуэ естынущ, жиӏащ. Мыр ямыдами, ипэкӏэ Къэбэрдейм зыкъыщаӏэтащ Щхьэлыкъуэ. Ахэм зыри зытрамыукӏытэуэ, зытрамыукӏэуэ гурыӏуэхэри ягъэувыӏащ, зыкъаӏэтахэр ирахуащ хэкум. Илъэситхукӏэ ирахуащ полис и гъусэуэ Сыбырым яхуащ и нэхъыбэр зыкъэзыӏэтахэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэуэ зыкъаӏэтат Хуэдзми. Хуэдзми зыкъыщӏаӏэтар абдежым урысым къигъэкӏуа щхьэтетуэ Абдурэхьман. Ари албайт. Абдурэхьманым щӏыр щагуэшым яхэӏэбэу щӏыр зыгуэрхэм яриту щӏадзат. Мыр ядаӏым, дэ адыгэ хабзэм зэрырихьэм хуэдэуэ ди щӏыр зетхьэнущ, илъэс къэс зыхуэфащэм, хэзылъхьэфынум, зезыхьэфынум еттуэ апхуэдэу дгуэшурэ дытелэжьыхьуэ мыпхуэдэу дыпсэунущ, жари хуамыдэуэ пыщӏэувахэщ. Къуажэр зэрыщытуэ. Хуэдз, Хуэдзыр зы къуажэкъым, Хуэдз жыхуэтӏэр зы псыхъуэ, псыхъуэм дэс адыгэ къуажэхэм псори зэхэтуэ пэувахэщ урысым мыпхуэдэуэ. Гъунэгъуу щыс абазэ къуажэхэри мыхэм къадэӏэпыкъунуэ къыщыкӏуэм щыгъуэ дзэшхуэ къагъэкӏуащ урысым. Ипэкӏэ абазэхэр ӏуагъэкӏуэтащ, иужькӏэ Хуэдз къуажэр къаувыхьащ мыбы Зы хьэблэ цӏыкӏууэ щыс Дохъушыкъуейр къаувыхьри урысыдзэм, зыри къамыгъанэуэ абдежым хьэблэм къыдэна цӏыхуу хъуам псори цӏыху бгъущӏрэ тхур яукӏащ. Тӏу къелащ, зы цӏыхубзрэ зы хъыджэбз цӏыкӏурэ къелащ. Мыращ жиӏэр урысым итха рапорым. Къытпыщӏэуващ, дызыхуейр ящӏакъым, дэ зыри тхэщӏакъым, зы субайрэ зы аскэррэ фӏэкӏа зыри тхэщӏакъым, псори зэтедукӏащ, жери мыпхуэдэу рапор итхащ. Адыгэм и щхьэм кърикӏуа ӏуэхухэм нэхъ гукъеуэу, нэхъ гуузу щыӏэхэм щыщщ мы зыри.